Win, lu mainnya mantap amat tempat beginian. Di studio, studio, studio. Kan biasa lu sore pagi bawanya joran mulu pinggir kali. Lu nggak tahu saya sih, Jor. Nih, calon superstar. Kimin superstar rock and roll gitu. Lu jadi kalau rekaman di sini? Ya, kalau saya bikin lagu mah kadang-kadang di kebun, Yor, kadang di kali gitu. Kan tiap sering lihat saya bawa gitar dewek kan. Iya sih emang. Para Iya. wir kadang-kadang bawa gitar. Ya iya, tapi kalau saya rekaman saya di sini. Oh gitu ya. Teman-teman gitu loh, Yor. Yor, kue dari tadi dimakan terus tuh. Masya Allah gitu. Ya ilah Min, atuh juga kagak belum habis ini. Ini tadi penuh, Yor, Yor. Oh no kali masih rungsep no. Astagfirullahaladzim. Saya aja satu aja belum makan, Yor, Yor. Itu si Rungsep kemana, Yor? No di depan lagi main pura-pura. Katanya mau pengen tahu studio, mau ikut klip saya, kok malah main kura-kura coba Pak ya. Insya Allah. Nah, coba lihat nih. Pak. Dia bawa apa kayak kayak gini nih? Buat timbal kali. Kayak orang mau pergi aja, orang mau pindahan aja. Belum tahu nih, Himin superstar. Lu, saya panggil ya. Dia takut kelaparan kali ya? Iya bisa jadi. Udah panggil cepet suruh masuk, udah mau mulai nih. Ya udah. Emang ketahuan lagi mau briefing pakai mainin kura-kura. Kura-kuranya unik, Kang Teon. Sono, jangan di sini. Ah. Waduh, begini kalau rakyat kecil duduknya di jendela. Ya udah sono duduk ah. Ini si Om. Udah tahu ketahuan mau di briefing, bisa-bisanya main kura-kura gitu. Unik Om, kura-kuranya ada tiga. Yang kecil-kecil saya kasih roti-roti mau gitu. Ini apa ya? Ya, bikin jauh aja, Kang. Iya, mungkin jauh. Ini tadi saya sebelum ke studio nih ya, saya beli 2 plastik nih. Ini tinggal 4 biji, coba bayangin. Coba yang makan siapa coba? Bukan saya atuh. Lo Yor yang makan Yor. Di bawah kucing kali. Insya Allah coba. Ini lagu juga belum main, roti udah habis itu loh. Yor Yor. Udah apa Min kasih? Ya mau nyomot kue irian, apa kue unti tuh. Nah, tuh ambil tuh. Iya, yang hijau belum pernah saya. Coba, ya, bayangin. Mau ke studio bawa buntelan 2 ini. Ini isinya apa Kang? Coba Kang. Ini selimut segala macam. Takut nih di sini nanti sampai pagi. Waduh, ini calon penari latar saya kira-kira ngangkat nggak ini Yor? Ya ilah Min, lu belum tahu gua apa Min? Tadi ini PGPR ini multi talenta telah keluaran tahun 74 dari Bandung. Iya. Bener nggak Kang? Iya, tahun 74. Tapi saya masih ragu Yor ini Yor. Kira-kira bisa ngangkat klip saya nggak nanti Yor? Tenang Min, tenang aja lu mah pokoknya. Ngangkat Min. Ya syukur deh Tenang kalau aja. ngangkat. Iya Om, selesai ini saya mau nyobain yang unti ya Om ya. Aduh, pusing saya dah. Udah, hajar aja lah, Kang. Habisin tuh. Ya, Kuenya. matur nuwun, Om. Stres saya Yor, Yor. Ini ya. Hmm. Ini udah tahu mau mulai malah ngayap-ngayap mulu ya, ya, ya. Itu saya masih melihat kura-kura unik. Orang udah mau mulai pakai melambak sama kura-kura. Oh, iya iya. Ini saya di mana ya? Sono, sono, no, baris no. Stres saya Yor, Yor sama ini. Ini ada gambarnya kan? Ada. Oh, mau ke TV ya? TV ya ke YouTube gitu loh. Oh, enak tuh nanti istri saya di kampung bisa melihat gitu. Pasti itu mah. Iya, iya. Kok si Om kumisnya beda lagi ya? Kagak usah ngeliatin kumis orang. Ditunggu-tunggu dari tadi kok malah kemana-mana. Oh iya, iya. Kan eseknya banyak Iya. gitu loh. Udah standby di sini. Iya. Udah siap belum? Siap Om. Teor? Siap. Oke, kita mulai ya. Iya. Sip, ya. Ini semua hanya cerita yang dibikin ame abang Samgoban. Cerita anak Betawi yang apa Tabun-tabunan. Bau asep itu udah biasa. Peor, peor. Ntar makin hitam lo. Main panasan terus. Bodoh amat ah. Meteor anak semate wayang, biar gitu temennya siapa aja disenengin ame banyak orang, dari yang muda sampai yang tua. Meteor orangnya baik hati, walau kadang suka ngerjain orang, asal jangan dia dibikin kesel, bisa-bisa muka kita dicocolin sambel. Meteor, Meteor, si tukang neor. Meteor, Meteor, tukang ngeloyor. Diwarisin tanah ribuan meter, pagi sore dia ada di kebon, nyiram pohon main tabun-tabunan. Bau asep itu udah biasa. Yor, peor. Minta kangkung, yor. Minta beli dong. Nih, gua bagi 2 ikat aja. Meteor anak semate wayang, biar gitu temennya siapa aja disenengin ame banyak orang, dari yang muda sampai yang tua. Meteor orangnya baik hati, walau kadang suka ngerjain orang, asal jangan dia dibikin kesel, bisa-bisa muka kita cocolin sambel. Meteor, Meteor, si tukang neor. Meteor, Meteor, tukang ngeloyor. Ini semua hanya cerita yang dibikin ame abang Samgoban, cerita anak Betawi yang ape adenya. Meteor, hai si tukang.